Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Mpumi. Mkazi ameneyu ndi otchuka kwambiri mu dziko la South Africa, ndi tikitoka. Mkazi ameneyu waphedwa, okuphayo kukhala mnzake wapamtima amene anamuthandiza. Umu ndi mmene zilili. Mkazi ameneyu amakhala yekha ndi anali ndi mnzake Makuzula. Mnzakeyu banja limavuta, mu banja mwake amakhalira kumenya ana izi ndizi, ndiye mwamuna wake anamuthamangitsa. Atamuthamangitsa amasowa kokhala, ndiye Mpumi anamuwuza mnzake uja, usavutike, ungathe kubwera ku nyumba kwathu tizakhalira limodzi. Makuzula anapita kwa Mpumi, amakhalira limodzi. Ndiye mpoti Mpumi amagwira ntchito, Makuzula amangokhala. Makuzula amaphika chakudya pa khomo, Mpumi amapita ku ntchito, akabwera amapeza chakudya, amakhala china chilichonse amapanga ndi Mpumi. Nyumbamo kugula chakudya izi ndizi ndi Mpumi. Ndiyeno Mpumi akadya chakudya chija samamva bwino. Tsiku linanso analowa live pa TikTok kumanena zakuti sindikuva bwino izi ndizi, ndinadya chakudya, koma anthu sanazitenge serious. Yesu sanazitenge serious. Ndiye wakhala tsiku lina anamgwira Makuzula akuthira zinthu zina zake mu chakudya, sanazitengenso serious chifukwa choti anamukhulupirira mnzake uja. Ndiye wiki yatha amamvanso kuyabwa pa khosi, kenako amamba kukhosomola, ndi anapita ku chipatala. Atapita ku chipatala anamuwuza zakuti wina wake anakuthira poison. Ndiye Mpumi atamva izi anali odabwa, maganizo ake onse anapita kwa ndani? Makuzula, chifukwa choti anamugwira nthawi ina yake akuthira china chake. Ndi anapanga point, okay, ndi kuti ndi Makuzula komanso ndiyeyo amene amakhala naye. Ndiye doctor anayesesa kumuthandiza mpaka na Mpumi sanakwanitse, watisiya. Umu ndi mmene wafera. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu ndimakhala ndikukamba nthawi zonse, chifundo chimapesa. Osamapanga chifundo kwa munthu. Ngati mufuna kuthandiza munthu, mthandizireni kutali, osamubweretsa pafupi. Chifukwa choti anthu ambiri ndi asanje, makamaka mafriend amene mwakula nawo, mafriend amene mmatchula zoti ndi mafriend, ndi amene amapanga ndi chipongwe. Mzanu wavutika so apokhala pa Greenland, then osamubweretsa kwanu. Mzanu wavutika afuna chakudya, kankhulireni mpatseni, osamubweretsa kwanu, tiye ukadye kwathu. Faka fika kwanu kuja amakuwerenga zimene uli nazo, okay? Ena amatumiza akuba, ena kukupha kumene wafera Mpumi apapa. Zikuchitika zimene zideira akuluakulu. Akuluakulu khala osamala ndi friend, osakhulupirira friend. Chonde akuluakulu. Palinso anthu ena ake ndinu okwatira muli ndi azikazi anu, mumapita ku ntchito, mukabwera ku ntchito mumapeza mkazi wanu wakuvindikirani chakudya chili poterepo, inu mumangofikira kudya nokha nkumapita mwakagona. Akuluakulu, choti muziwe ndichi, anthu ambiri akufa munjira ngati zimenezi. Osakhulupirira munthu, even mkazi wako, even m'bale wako, osakhulupirira munthu. Ngati wapika chakudya munthu, dyerani nonse limodzi, Yesu adye. Ngati mkazi wako wadya kale, umuwuze kuti idya pang'ono kenako usiye. Ngati pali ana ako, ayitane ana ako tidye limodzi, kukakhala kufa mufe limodzi. Taonani mmene wafera Mpumi. Taonani, ndi zomvetsa chisoni kwambiri. Munthu oti wakuonetsera chifundo, zotsatira zake ukumupha.